Марша могуш. Хьалей, хьалей, хьалей! Хьалей, бухира хьалса съёмка. Бухира хьалса. Аллаху акбар! İnşallah, inşallah. Zelimhan Yandarbiyev! Zelimhan Yandarbiyev! Abdulalim Sadulayev! Ruslan Alihaciyev! Vaha Arsanov! Jovhar Dudayev! Jovhar Dudayev! Dokka Umarov! Dokka Umarov! Шамил Басаев! Шамил Басаев! Долой российских оккупантов из Нохчий Республика Ичкерия! Долой предатели! Долой российских оккупантов из Нохчий Республика! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Вай кара верг, вай сийлахь, вай хьалхара хилла волу президент Жовхар Дудаев ву. Вайн ма-хаъара, гинариций мусу нохчийн къоман президент ву, президент Нохчийн Республики Ичкери ву. Меттигехь вай дона первый президент мила ву дӀааьлла, хӀунда аьлча и чӀогӀа дона коьрта а долу дела, важный долу дела. Кхийтирий шу? ТӀаккха хӀунда аьлча вайна дона Ахьмад-Хьаьжа Кадыров ву боху первый президент. Ахьмад-Хьаьжа вац Кадыров первый президент. Первый президент Нохчийн Республики Ичкери дона, первый президент чеченского народа Жохар Дудаев ву. ТӀаккха вайн массарна а вуй хаьа, хӀинца дона хӀокху заман кегийчу нахана и хаа деза. И чӀогӀа коьрта ду, хӀунда аьлча военно-политический историяхь Жовхар Дудаев дакъа лоцуш хилла ву, кхин хуьлийла доцуш дона, шена тӀедиллина долу декхарш лардеш. ТӀаккха ша делла дош лардеш, нохчийн къомана а ша Делан цӀарах йина йолчу чӀагӀо ларъеш, Делан пурбанца чекхваьлла, Далла дуьхьал вахана а ву, гӀазотехь кхелхина а ву, вай даша а, деша а дош хета Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. КхидӀа а дона, вай тахана вай цхьаьнакхетар ду, ду вай. Иншалла. Дала сийдойла, Ӏийса. Дала сийдойла, Ӏийса. Шен дуьхьа дойла. Амхьад! Цхьа сурт баккхар дара вай, иштта дӀахӀиттийша, хьадуьйжуш халда. Вай дика вовшах кхеттера, веза вай. Байракх хьалайи.